Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom dan selamat pagi diucapkan kepada semua. Sebelum kita mendengar renungan kita pada pagi ini, mari kita menaikkan lagu yang bertajuk Bukan Dengan Barang Fana. Segenap kasih dan pengorbananmu, ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan pada mezbah-Mu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingin. Dengan barang fana Kau membayar dosaku. Dengan darah yang mahal, tiada noda dan celah, bukan dengan emas perak. Kau menebus diriku oleh segenap kasih dan pengorbananmu, ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan pada mezbah-Mu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingin. Jadilah padaku seperti
kita akan mendengar sedikit daripada renungan firman Tuhan. Shalom semua dan selamat pagi kepada kita semua saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan. Sebelum kita mendengarkan renungan pada pagi hari ini, saya ingin bawa kita di dalam doa terlebih dahulu. Mari kita sama-sama berdoa. Allah Bapa kami yang bertata di kerajaan surga, ya Tuhan, di pagi hari ini kami mahu mendengar firman-Mu. Biarlah firman-Mu berkata kepada kami, curahkan isi hati-Mu pada kami semua yang ada di sini. Setiap kata-kata yang dikeluarkan dari mulut hamba-Mu ini akan difahami dengan jelas oleh setiap kami yang ada di sini, ya Tuhan. Kami serahkan bagi kami yang mendengar firman Tuhan pada pagi hari ini. Kami serahkan waktu ini ke dalam tangan-Mu, ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Saudara-saudari yang saya kasihi, pada pagi hari ini saya ingin bawakan satu tajuk kepada kita. Yang saya beri tajuk di sini adalah disembuhkan oleh Yesus. Disembuhkan oleh Yesus. Mari kita sama-sama membuka Alkitab kita di dalam Yohanes 21 ayat 25. Yohanes 21 ayat 25 yang berbunyi demikian. Masih banyak lagi perkara lain yang dilakukan oleh Yesus. Jika semuanya ditulis satu persatu, pada hematku seluruh dunia ini pun tidak cukup untuk memuat semua kitab yang akan ditulis. Kita teruskan di dalam ayat yang seterusnya, yaitu di dalam Yohanes juga, di dalam Markus bab 5 ayat 21 hingga 34. Markus bab 5 ayat 21 hingga 34. Mari kita bacakan bersama yang berbunyi demikian. Yesus kembali ke seberang Tasik. Di pantai Tasik itu banyak sekali orang datang berkumpul di sekeliling Yesus. Yairus, ketua rumah ibadat tempatan, datang juga, dan ketika dia melihat Yesus, dia sujud di hadapan Yesus. Dia memohon dengan sungguh-sungguh, "Guru, anak perempuan saya sakit tenat. Tolonglah datang dan letakkanlah tangan guru padanya supaya dia sembuh dan tidak mati." Yesus pun pergi bersama-sama Yairus. Orang yang mengikut Yesus amat banyak sehingga dia diasak dari semua sisi. Di situ ada seorang wanita yang menderita penyakit pendarahan teruk yang berkaitan dengan haidnya selama 12 tahun. Dia sudah menghabiskan segala hartanya untuk membayar rawatan dokter, tetapi dia tidak disembuh, malahan semakin parah keadaannya. Wanita itu telah mendengar banyak hal tentang Yesus. Oleh itu dia datang ke tengah-tengah orang ramai dan mendekati Yesus dari belakang. "Jika aku dapat menyentuh jubahnya," kata wanita itu dalam hati, "tentu aku sembuh." Dia menyentuh jubah Yesus dan seketika itu juga pendarahannya berhenti. Wanita itu berasa dirinya sudah sembuh. Pada saat itu juga Yesus menyadari ada kuasa yang telah keluar daripadanya. Yesus berpaling kepada orang ramai dan bertanya, "Siapa yang menyentuh jubahku?" Pengikut-pengikutnya berkata, "Lihatlah orang berasak-asak di sekeliling guru." Mengapa guru bertanya, "Siapa yang menyentuh guru?" Tetapi Yesus memandang di sekelilingnya untuk mencari orang yang telah menyentuhnya. Wanita itu tahu akan apa yang telah berlaku pada dirinya. Dia gemetar karena takut, lalu sujud di hadapan Yesus dan memberitahu dia segala-galanya. Yesus berkata kepada wanita itu, "Hai anakku, karena kamu percaya kepadaku, kamu sembuh. Pergilah dengan sejahtera, kamu sehat sekarang." Ini adalah firman Tuhan kita pada pagi hari ini dalam Markus bab 5 ayat 21 dan sehingga 34 ini. Saudara-saudari, melalui firman Tuhan ini saya ringkaskan seperti ayat yang awal saya sudah bacakan sebentar tadi di dalam Yohanes tersebut, mengatakan bahwa
Ada banyak perkara yang Tuhan kita Yesus Kristus telah lakukan semasa dia hidup, terutamanya dari segi penyembuhan, ya, dari segi penyembuhan, sehingga ada berbagai jenis penyembuhan yang dilakukan oleh Yesus jika kita menyelidiki keseluruhan Alkitab kita, terutamanya dalam Perjanjian Baru. Saudara-saudari, melalui ayat yang telah kita dengar sebentar tadi, penyembuhan yang dilakukan oleh Yesus Kristus bukan hanya ayat yang sudah kita bacakan tadi, tetapi ada banyak perkara yang mujizat dari segi penyembuhan yang sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus. Seperti tajuk kita pada pagi hari ini, yang saya beri tajuk tadi adalah disembuhkan oleh Yesus. Disembuhkan oleh Yesus. Saya percaya kita semua yang mendengarkan firman Tuhan pada pagi hari ini, kita adalah orang yang disembuhkan oleh Yesus. Perkataan disembuhkan ini bukan merujuk kepada kesembuhan dari segi sakit penyakit secara jasmani ataupun fisikal sahaja, tetapi ia juga merujuk kepada penyembuhan dari segi rohani kita. Ya, dari segi rohani juga kita memerlukan kesembuhan. Seringkali kita berpikir bahwa kesembuhan itu mungkin khas untuk fisikal dan jasmani, tetapi kita sering mengabaikan rohani kita. Mungkin ada yang di luar sana, rohani dia tidak pedulikan, tetapi kesehatan dia, fisikal, jasmani dia sangat pedulikan. Saudara-saudari, ini adalah satu tindakan yang sepertinya berat sebelah. Rohani kita juga adalah sesuatu yang perlu disembuhkan, bukan hanya tubuh badan kita yang sakit sahaja. Seperti di dalam kisah penyembuhan Tuhan Yesus, banyak penyembuhan yang dia telah lakukan. Melalui penyembuhan mujizat yang telah lakukan itu, orang yang disembuhkan dia bukan hanya disembuhkan dari segi penyakit, tetapi dari segi rohani dan hati mereka juga. Mereka merasakan bahwa di dalam Yesus mereka menemukan harapan. Di dalam Yesus mereka menemukan satu kekuatan yang baru. Begitulah juga dengan kita pada pagi hari ini. Kesembuhan kita bukan kita temui hanya di dalam kekuatan tubuh badan kita sahaja. Bukan itu saja yang kita perlukan, tetapi di dalam kerohanian kita juga. Ketika kita sudah disembuhkan, ingatlah satu perkara, bersyukurlah kepada Tuhan. Ya. Dalam kehidupan kita, mungkin kita pernah juga berdoa kepada Tuhan ketika kita dalam keadaan sakit. Kita berdoa mohon penyembuhan daripada Tuhan. Mungkin kita pernah mengalami kesembuhan, tetapi satu perkara kita lupa adalah, adakah kita kembali kepada Tuhan dan bersyukur kepada Dia? Seperti dalam cerita ini, seperti ayat yang kita sudah bacakan tadi, di mana ada seorang wanita yang mempunyai pendarahan. Ketika dia menyentuh jubah Yesus, dia disembuhkan. Dia bukan hanya disembuhkan, tetapi dia telah merasakan bahwa dia sangat rendah dan dia perlu bersujud kepada Yesus atas apa yang Tuhan Yesus telah lakukan itu. Itulah juga kita. Ketika kita sudah disembuhkan, perkara yang kita perlu lakukan adalah merendahkan diri kita, bersujud di hadapan Yesus, menaikkan kesyukuran kita kepada Dia. Karena kita telah disembuhkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Hidup kita sudah disembuhkan dari menjadi yang lama. Mungkin dahulu kita dipenuhi dengan kegelapan, kini kita berada di dalam terang, kita disembuhkan oleh Yesus, dan itulah kehidupan kita. Yang lama telah berlalu, kita telah mati, dan kini kita telah hidup kembali, menjadi murid Kristus, menjadi umatnya yang disembuhkan bukan sahaja dari segi jasmani, tapi rohani kita juga. Ingatlah perkara ini, penyembuhan itu bukan terhad kepada keadaan fisikal, tetapi kepada keadaan rohani kita.
Jika pada saat ini kita merasakan kerohanian kita agak lemah di hadapan Tuhan, ingatlah kita perlu penyembuhan. Penyembuhan itu di mana kita boleh temui, satu-satunya jalan adalah mencari Tuhan kita Yesus Kristus. Itulah kesembuhan kita akan ditemui daripada Dia. Oleh itu saudara-saudari, melalui firman Tuhan pada pagi hari ini mendorong kita semua yang sudah disembuhkan, supaya kita terus tetap berada di dalam kesembuhan, bukan sahaja jasmani kita, tetapi rohani kita tetap dalam keadaan yang sehat selalu bersama dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Saudara-saudari, mari kita berdoa. Bapa kami di surga, ya Tuhan, kami bersyukur padamu untuk firman-Mu yang mengingatkan kami bahwa kami adalah anak-Mu yang sudah disembuhkan oleh kuasa-Mu, ya Tuhan. Saudarakanlah kami semua bahwa penyembuhan itu bukan terhad kepada penyembuhan yang kami boleh nampak, tetapi kepada juga kerohanian kami yang kami tidak nampak, tetapi yang kami boleh rasakan secara pribadi. Tolonglah kami semua Tuhan untuk menjadi bangkit di dalam rohani kami, supaya dari hari demi hari kami semakin sehat di dalam kerohanian kami. Ini doa kami semua Tuhan, dan serahkan doa kami ini di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin.